Assalamualaikum gengs. Kita akan menelusuri sebuah tempat yang katanya suka ada suara-suara aneh di sini. Kita akan telusuri apakah benar ada. Siapa tahu dapat sosoknya. Gak tahu sosok apa. Katanya dekat Solokan ini di sini ada pabrik, gengs. Dekat pabrik kayu. Ini di depan ada selokan, gengs. Ini cuacanya masih hujan, masih becek, belum reda nih. Kita coba telusuri ke selokannya. Itu gengs, di depan gengs, selokannya gengs. Oh, ini pabriknya gengs, pabrik kayu. Katanya di sini suka ada suara aneh-aneh. Tuh guys, solokan gengs. Kita coba ke bawah gengs. Jalannya licin. Kita coba ke bawah gengs. Perlahan-lahan berjalan. Ini sangat licin. Oh, lihat gengs. Airnya keruh sekali gengs. Katanya di sini suka ada suara nih, ada di pohon bambu ini.
Kita coba ke atas lagi. Banyak nyamuk, gengs. Udah, gengs, kita pulang lagi aja lah. Ternyata gak ada apa-apa, gengs.